Namaku Arka. Di mataku, Kenya bukan sekedar nama. Dia adalah cermin dari keindahan yang tak tersentuh. Kami sudah bersahabat sejak masa-masa di mana langit sore menjadi saksi tawanya yang lepas. Sejak awal pertemuan itu, batinku, basirahku, sudah menjeritkan satu hal, aku jatuh cinta. Dia adalah cinta pertama, sahabat sayang, sekaligus bunga paling mahal yang pernah aku kenal. Dia datang dari keluarga terpandang, bagaikan bunga mahkota yang begitu anggun dan tak ternilai. Oke guys, aku bakalan ceritakan sedikit kisah, dan ini kisahnya aku buat versi aku juga, dan ini dari puisi seseorang. Aku jadikan sebuah cerita dan puisinya akan aku cantumkan di deskripsi yang ada di TikTok aku. Oke. Nah, jadi ini judulnya ada Kenya. Tadi aku sudah kasih sedikit awalan bahwasannya ada seorang laki-laki bernama Arka. Arka ini cowok temen dekatnya si cewek itu. Cewek ini namanya Kenya. Nah, si Kenya ini bersahabat deket dari kecil, dari orok gitu ya, dari kecil sama si Arka. Nah, dan si Arka ini selama dia bersahabat, Denny ternyata suka sama si Kenya. Begitu juga si Kenya. Kenya juga suka. Cuma si Kenya ini berasal dari orang yang terpandang, orang kaya. Kalau beda sama si Arka. Si Arka ini dia bukan orang yang memiliki finansial atau privilege yang bagus gitu ya. Nah, Alkisah si Arka ini pengen mengutarakan cintanya kepada Kenya tapi nggak berani guys. Nggak usah kalian pernah nggak gitu suka sama cewek tapi kalian nggak berani mengutarakannya gitu. Dan ternyata apa yang terjadi ya sama kisahnya si Arka ini. Oke, jadi si Arka ini tadi aku sudah ceritakan dia siapa. Dia suka sama si Kenya. Si Arka ngomong gini, tapi aku hanyalah laki-laki biasa. Setiap kali menatapnya ada rasa ragu yang menggerogoti. Kemapananku belum siap, kata si Arka. Rumahku belum cukup layak untuk menjemputnya. Aku selalu berbisik pada diri sendiri. Tunggu sebentar lagi, Arka. Sampai kamu siap mapan, sampai kamu siap meminangnya. Si Arka tuh ngomong dalam hati, sabar gitu. Ketakutanku bukan cuma soal harta. Aku takut jika mengungkapkan perasaan ini, aku akan ditolak. Oh, coba aja dulu Arka, lu pesimis. Dan yang paling mengerikan, aku takut kehilangan dia sebagai sahabat. Ya sih, kalau misalkan dia nggak suka gimana guys? Kan jadi agak canggung ya. Akhirnya asrarku, rahasia cintaku hanya tersimpan rapi dalam diam. Setiap malam, setiap malam si Arka ini aku hanya bisa menuliskan sajak-sajak bisu. Dia kan suka buat puisi si Arka ini, menuliskan di buku-buku diarinya, meminta Tuhan menjadi satu-satunya saksi bahwa hatiku sepenuhnya miliknya. Jadi bener-bener cinta banget si Arka ini ya. Bibirku terkunci rapat setiap kali berada di depannya. Si Arka teh kalau udah ketemu sama Kenya, dia nggak berani ngungkapin jir. Terkalahkan oleh ketakutan dan keminderan diri. Ya sih, si Kenya ini kan orang kaya ya. Kalau kalian kayak gitu gimana ya? Tapi kalau cowok-cowok zaman sekarang mah justru cari cewek yang kaya raya weh. Ya kan? Hingga suatu hari takdir mentertawakanku dengan sangat kejam. Wow, sore itu, ini sore itu, Kenya memanggilku dengan senyum terpancar di wajahnya. Namun, dia tidak datang sendiri. Wow, disengaja sama siapa nih? Di sampingnya berdiri seorang laki-laki yang sangat kukenal. Si sore itu si Kenya datang menghampiri si Arka, tapi si Kenya nggak sendiri, tapi dia ditemanin sama laki-laki yang dimana laki-laki itu dikenal sama Arka tadi. Laki-laki dari lingkaran kehidupan yang sama. Nah, laki-laki itu temannya Arka, temannya Kenya, dan laki-laki itu berada dengan posisi status yang sosial yang sama kayak si Kenya, betul orang kaya nih, di kehidupan yang sama denganku. Dan laki-laki itu sahabat dekatku. Anjir. Dengan mata berbinar, Kenya menunjukkan cincin yang melingkar manis di jari manisnya. Arka, aku dilamar. Ucapnya penuh kebahagiaan. Wow. Seketika Bumantara di atasku serasa runtuh, dadaku sesak. Dadaku sesak, retil saliaku mengerang menahan sakit yang tak tertahankan. Penyesalan datang, mampus kan. Makanya jangan kau takut-takut. Dan kan kau nyesal sendiri. Penyesalan datang menghantam tanpa ampun. Bunga impian yang selama ini kujaga dalam doa ternyata telah terikat oleh tali yang sama dengan orang lain. Bahkan oleh sahabat dekatku sendiri. Aduh, gimana tuh ya? Arka suka sama si Kenya, tapi dia takut untuk mengutarakan karena dia masih proses mapan ya mungkin ya. Tunggu mapan dulu deh, aku ngomong sama dia gitu. Aku bodoh, sangat bodoh, kata si Arka. Ketakutanku untuk mencoba justru berakhir dalam penyesalan seumur hidup. Hari itu aku sadar
Cinta tak selamanya harus memiliki. Harapan bungaku telah sirna, dihabisi oleh keraguanku sendiri. Ini adalah takdirku, kehilangan kenya cintaku, hanya karena aku terlalu takut untuk melangkah. Arka. Tapi ya kalau aku jadi Arka juga sama ya. Kalau misalkan aku tapi ya nggak apa-apa kalau cuma mengutarakan aja daripada dia itu nggak tahu. Tapi di sini posisinya juga si Kenya suka sama si Arka, suka nggak deh sama si Arka. Kami sudah bersahabat sejak masa-masa di mana langit sore menjadi saksi tawanya nafas. Sejak awal pertemuan itu batinku, oh jadi teh si sahabatnya si Arka itu bukan teman dekat banget sama si Kenya. Tuh lah makanya si Arka, aku jadi greget, kasihan banget si Arka ya. Kalau kalian gimana? Oke guys, jadi itu sebuah kisah dari Arka, cintanya kepada Kenya. Jadi si Arka ini kehilangan Kenya gara-gara dia takut ngomong. Si Arka teh ngomong aja, jangan takut. Yang namanya kamu lagi cinta sama dia, ngomong aja. Jadi walaupun dia diambil sama orang lain, yang penting kamu udah ngomong sama dia. Dan kamu harus gentle, oke? Nah buat kalian yang pengen aku buatin sebuah cerita dari puisi kalian, kalau kalian punya puisi, langsung saja kirim ke aku puisinya. Aku bakal buat cerita yang paling unik. Oke, thank you.